Invece a me mi è venuto un altro cizzo Che le trombraga E sai perché? Perché tu a me mi stai un po' cazzo Quando uno ti minaccia, ti spiega pure perché ti minaccia Non dobbiamo mettere paura, è uno strunzo Ti devo fare malovere a mente, non te lo viene a spiegare Te lo fa e basta